Ya Allah ya Rabbi sallallahu Muhammad. Itu tahanan besi nu si bapak ke bawah palit ya Allah ya Rabbi. Ya Allah ya Rabbi sallallahu Muhammad ya Allah. Banjir. Ieu ti tukang ti panai. Ya Allah. Kalau beki badak ya Allah itu jangkungna ya Allah. Lihat guys, motor terendam lumpur sekitaran setengah meter.